Сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін барлығы сүйіп жейтін тағамның түрі бургерді дайындайтын боламыз. Кез келген Макдональдс және Бургер Кингтің бургерлерінен кем түспейтін үй жағдайында дайындалатын бургердің рецептісін сынамын. Бізге қажет булочки бургерге арналған. Рецепция менің каналымда болады. Сыр етінен фарш, соус. Соусқа майонез, кетчуп және горчица бір шай қасықпен. Сыр, помидор, тұздалған қияр және салат жапырақтары. Аз болсын.